Halo, ketemu lagi sama gue, Bakso Mukbang. Hari ini gue mau mukbang bakso bogem mekar pedas mercon beserta anak-anaknya. Yuk langsung aja liatin gue makan. Pedas mampus nih guys. Nih guys. Two hours later. Cobain kuahnya dulu guys.
Makasih semuanya, jangan lupa di like, comment, dan subscribe ya. Sehat selalu.